ndubazi loko vanhu makhiyana se mina a nghena njhani ani mpfu a ho borha kona se mina sweswo ni fanekele tshama laha ndla ni vuyi ende a tisa vuyi. Xikhefuni a ri dlayela mos torha mos. Heyi khala ku nga dyiwi mali ndhawu leyi heyi hayi mani a ri dlayele torha mani e mpfune mu pfuxe munhu e mkhulu se a nga nwa lowu lowa mfowethu kwala. A nga fanelanga a nwa lowu because loko o nwa i ta punyana me se i ta driver ya mali loko a famba ta kwihi. Okay hawa ya twisiseka mhaka ya n'wina mkhulu. Why u nga ri wa wa ni fanisa mani? Mkhulu. Hey languta le hi nga languti la la ku langutiwa timhaka ta vakulu ta lavakulu ntsena lava nga. Okay mkhulu. He Xikhefuni. Yeah. A wu swi tivi leswaku ni koho kumbexana no ku surprise hi khona? A wo no ta na vo twa voice ya n'wina ni ku hawa mpela ntirho wu pfukile. Ah no. Na tsaka loko ni twa mhaka ya ku fana na leyi. Yi ni tsakisa swinene. No ku na ntirhonyana wutsongo lowu ni lava ku nyika kona. Vulavulani nandza wa n'wina u tshunxekile mkhulu. Wa tsundzuka nsati luya ni n'wi kumise ku yini? Na rivala njhani mkhulu? Hi ku hi fambisa bra Visa hina swin'we. Wa u fanelanga u vitana mkhulu. Ni ximoko. Wa swi tiva ku tshama ni karhi ni bulusa right? Ho right bra ximoko. Themba wa hlamala loko ni ni ku vutisa hi mayelana na mahlanganelo ya mina na nsati wa mina. A hi swona mkhulu a nga hlamala maendlelo ya kona. Komba mayelana na ndlela leyi mehe mhani luya leswi ni n'wi rhandzisaka xiswona. Lahaya loko mhani loyi o tshuka a ni byela ku wehe wa n'wi xondzolota byi nga hela vuseve bya mina wena. A mkhulu hawa kwalano hawa tshembani mina mkhulu. Ni khensa ku tshembeka ka wena Xikhefulu. Why u nga ri masiku lama i soft? Mkhulu u vula mhaka xintirhwana xi leri kelelaka vanhu mati ma mi nge a ka ri soft masiku lawa. Eya hi swona sweswo. Hey Xikhefulu a ni ni ku byerile i ku ximoko. Ah sorry ximoko na xintirhwana lexiya ni ta xi tshika. No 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 a we xintirhwana lexi a xi tshikiwi lexiya a ni banga manyala hi xona swi ti komba kahle ku loko u endla leswi i le ku i le ku tumbeteleni ka leswiya na leswiyani manjhe i ntirho wa kahle luya i good job. Dankie valungu. Jele yi hi moxerile ngopfu xikhefu. Ni vona ku ri xintshunxo ku ri ku susa lexi nga yimela mahlweni mina ku tengisa mhani luya swi ta endla ku a huma mihloti. Tshikani ku jikajika valungu mi ba mhaka hinkwayo mi tlhavurisela hinkwayo mhaka yo mi dyiwa hi yini mbilwini valungu. Rirhandzu leriya leriya ra mina mhani luya leri a hi a hi hlangane hi rona i nga ri a ka ha ri rona ni ri xerha na goya leri a nga ri kuma me ni ri jele. A mi hleketa ku yi xi e. Ni ku tivela swona sweswo. Excellent. I nga chavi. Ni lava ku i hamba eka mati hi D4D. Swiphiwo leswi swo ka swi nga tlharihanga swi ta ku wehe endla mani mati hi na mali hi inani mati ya inani ya ku ya ya lama i dirayivhaka wa dilivhela masiku hinkwawo. Ku ri ku a hi swona wehe ni lava ku i hamba i famba hi D4D. Va ta kopela valungu. Hikuva va ta ku mali leyi ni nga xava hi yona movha liya va ta ku a ni yi kuma ka ka mati lama ni ma xavisaka. Vanhu va va ku kala tinqondo, vanhu va ku kala ku hleketa va ta hleketa tano. Se moya ku wun'wana. Ah, wa boti, mo yi kona no moya ma kha kwa wa boti. Okay. Ah, na mtwisisa. A ma vula nandziki. Hayi phela, wa swa movha yini vana. Time na na le sale me me n'wini wa muti sweswi me boss. Se va nge swi swa ku loko ri me boss na la hi le ka ka wa A twisisa. ku na chukele ku na chukele. Ni teka xitulu lexi ku ta tshama nyana ni karhala swo. Inkomu mina ni navela ku tlanga game. Himpfu leswi va nga famba hi nga tlanga ngopfu. Eish. Mara swa ku wena tshamela ni borheke ku xi mfundi wa suka va na makhi. Ene wa nyangaza. Mfo e e e diamond. Se swakudya ta swi makulu. A ni swi tivi na mina. Ah. I ku swa mina a yi swakudya swi fanele hi tlanga game na wena. Ah. Hayi mfo hayi. So vula ku ta sweka hi ku hala ndlwini. Vele ku be for mina xikini. Sweswi a nto zineta movha liya la kaya u twisisa. Wa ngo oxygen. Yebo ku pfundela le njhani. Mfo xi nga dlaya n'wana mhani u teka xipfundla lexiya i a na ku xi bayizele. Na wa Brayika wa hina, braya wa nkosini wa hina loko se xi yi dlele. E e a na ku yi endla mhaka leyo me. A na ku ba yin'wana ka hina. Avo ma ta fanele xi oxa xi. Xi nga jikajika na la na mehe xipidi xi kha xi lava ku ni ba loko no teka mpfundla. Wa chava. Eh. Xipidi. Mfo xi ta xi loko xi loko xi kwatini xa penga xi loko xi kwatini. Teka piki na wena. Eh piki. Oh. Piki. Yo. Wow wow. Le ku cela mayini ya. Mfo misalo ya ka Jeni. Eh. A nga ku ndlela mhaka yi ta mhaka a nga lavi ku twa nchumu ximpfundla lexi xa Jeni. Se va ta endla yini? Why chewy? Hey, tena sasiphekile kani. Mara wena, hey, we fanele ndzi xikheti xi nga lahla. Hayi hayi, ni vone baba n'wana va dlaye n'wana le khwatini. Huh? Wena u nga ndzi landza ka xipekile xana. Me. Speki, me. Una speki hayi. Eh, vona short. Hayi, wena. Mara ta kuya fambeni ya che.